Без Төркиядә, кемдә кунабыз дип сорасагыз, без кодаларга килдек. Кодалар монда күп, мәсәлән, бер катта бер биш кода. Без өченче кодада бүген. Ягъни код инде. Ну, хәреф чыгып калган ягъни. Коданы күрсәтәбез. Кода бик кунакчыл. Хәтта бер тавыш чыгарсаң да уянмый ул шундый. Кире сүз сөйләми. Әзерләсәң дә була. Без инде чикне беләбез. Тавышламаска тырышабыз, ишекне катырак ябабыз, тәрәзәне ачабыз. Кычкырып бераз сөйләшәбез. Бу станцияның исеме ничек? Монысы Топкапы Улубатлы. Улубатлы. Газизләргә барабыз кунакка, термалга, анда инде бераз суларга кереп, файдалы суларга, шифалы суларга ял итәргә исәп. Пештердесең килә инде. Пештердәргә. Пештердәдеңме? Гүзәл. Төркиядә алынмаган телефоннарның эшләве чикләнгән. Читеп әйтим, менә син киләсең Төркиягә, 4 ай буе куллана аласың телефоныңны, сим картасы эшләячәк 4 ай, аннары эшләми башлый. Чөнки син телефоның Төркиядән алынмаган. Узган җәй бер атна яшәгән идек Бөекадада. Анда Шаһзадә Бурһанетдиннең ние бар, киоск бар. Табак капалды. Монда аеруча күп машина, әйеме? Әйе. Гашыйклар юлы. Ә без әнә тегендә барырга телибез хәзер. Термалга килеп җиттек, ашадык. Мондый камера кайда соң? Батареясы бетте бит. Агайның. Искесен алып чыктык. Иртәгә менә монда басырга тиеш дип инде. Ул Говорит, вход 250 человек. Bilmiyorum ne haldeyim, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Hey. Булдымы? Ишеттеңме? Ага, яхшы. Иртәгә сәгать бердән соң булачак, яме? Ярар. Монысы сиңа. Юк, тукта әле. Башта монда тыкканнан соң. Мин сиңа әйткән идем бит әле өченче көнне булган әйберне. Ну, компьютер. Һәм аннары алып чыкты ул синең борыныңнан, ишеттеңме? Әйе. Ә, яхшы, ярар. Син сау. Все, ладно. Такое еще произошло, вообще не понимаю. Импровизейшн был просто. Шәбрәк тотын. Шәбрәк тот! Башта этләр күп, Истанбулга караганда. Мәчеләр дәген. Чок. Бер эт ияләшсә, ул сине шулай озатып куя өеңә кадәр инде, мәсәлән. Шундый моңсу гына карашлы ит ул үзе. Марина дигән җирендә, Иртәнге шуннан биштә. кайтып киләбез. Көтә. Чәчәк бармы? Чәй. Галәм аттракцион. Сас башлады. Аш су булган икән бөтенләй дә. Теге бер урында торган шикелле, таулар теге үзләре әйләнеп кенә йөриләр дигәндә. Йөреп бетермәгәненә кире кайтарырга була инде. Кайтты 3 лира бугай, аңлавымча. Үзенә менә Рөстәм бүген кунак итә. Ул Телеграмда һәм ВКонтактены татарча тәрҗемә иткән кеше менә. Ул программа язып, менә мәсәлән, без йоклап ятканда безне инде войскаңлап программа язып, безне теге яңадан икенче клоннарыбызны тудырып куйгандыр бәлки, белеп булмый. Бер башы бит. Балтач. Ничек әйтәләр әле? Балтач турында. Балтач ич. 55 лирага хәтмәр алган идек. Хәзер Әхтәм алды, әнә Азат бүлдертә хатан. Ахтамны күрсәт, Ахтамны күрсәт. Ахтам красавчик. Güzel, güzel. Aslan kardeşimiz. Sonra Osmanlı'da Асрауга алган мәчет. Менә бу Жақсылык. Сәлем. Бу Мәди. Мәди бит инде. Мади. Дөрес әйтәмме? А деп айтып, арабшадан келген ғой, Мағди деп та. Әй, Жоқта Мәғди. Мади болады. Татарчада Мәгъди исеме инде ул. Гольф картинг. Не сұрайсың? Картинг. Картингмы бу? Дип сорыйсың? Картинг па бұл? Деп сұрайын ба? Әй, Кімнен сұрайын? моннан сора. Полицейскийден ба? Алып торсам буламы машинагызны? Йөреп китсәм буламы? Бұл Ая Софияға мен бірінші рет келіп тұрмын. Қазір мешіт плюс церковьті көреміз қандай болатынын. Ая София мәчетенә керәбез бе? Казаклар безне теге алып баралар инде, балакайлар кебек. Алар яхшырак белә. Гомумән, теге бергә-бергә йөрсәң, монда кызыклырак инде. Мұнда зур. Аяк киеме саласы була менә хәзер. 537'den önce burada bir pagan tapınağı vardı. Artemis tapınağı. Daha sonra Doğu Roma İmparatorları Bizans geliyor buraya ve ilk olarak 1. Ayasofya'yı 4. yüzyılda inşa ediyorlar. Ama günümüzdeki Ayasofya'dan daha farklı. Hem yapı itibariyle daha küçük hem kubbesi ahşaptan o yıkılıyor. Sonra 2. Ayasofya'yı 5. yüzyılda yapıyorlar. O da yıkılıyor. Sonra bu 3. Ayasofya. 537 yılında kilise olarak burası inşa ediliyor. Алло деймін. Қазақша айтамын. Жоқ, қазақ тілі негізінен былайша жуандау ғой. Ә нишләп тегендә битләре ябык дип әйтте ул берсе бойынша. Бит ябык. Мен білмеймін. Қыдырып жүр да. Рәхәт. Казанда, Казанда без мин эшлим, ул Алманиядә укый. Өзбекше сөйлегенді мүлде қазақшаға ұқсамайды да. Сенде диалектерім бар. А, бұяқ деген сияқты ма? Бұл жақ дегенде бұяқ, иә. Ол сөздер енді иә, біз тез сөйлеген соң болады. Тез Ал бірақ өзбекшердің сөйлеген. Түсінесің бе? Ферғанадағы Әндә түсіне башладым. олардың өзбектері. Менә моны алдым. Таджикке келеді. Моны инде укып чыккач, бу мәчет Ташкент турында жақында, Ферғана ол төркчә язганнар. Қызылорда жақында. Казахстанга барып, казахчасын алып, укып инде андагы мәчетләргә төшенербез, Хорезм төшенербез. болды, Қия болды. Сәт, Солай қосылған ғой. сәт, сәт. А қазақ Енді біз екінші күн. Иә, екінші. Мади. Мәчеттән чыгып барайык, шундай фрескага юлыктык, Дева Мария фрескасы. Кушылып кушылып беткән монда шунда. Жақсылык әйттеләр, әнә өскә карай чыкканда ди. Өскә карап димәй. Ол соның оригиналы. Шуның Ең басы салынған осы жерде Ая Софияда салынған. Одан кейін бүкіл христиандық шіркеулерде олардың копиясы тұр. А, Башка җирдә копиялар. Мешіт өте керемет, өте үлкен, өте биік. Шымкент алға. Иә, Шымкент алға, Қазақстан алға. Төш күрә, төш. Сикерә кара. Чиксидә тиеп китте. Менә без Азатның дуслары булгач, Бушка. әйттек Татарстанлы дип. Безгә киметте бәяне 100 лира әйме? Татырга бирә башта. Sizin adınız ne? Unuttum. Burak. Burak mı? Ha. Ben geçen yıl buraya geldim Ayzat'la. Konuştuk sizinle hatırlıyorum. Çok teşekkürler. Çok tatlı lokum. Afiyet olsun. Өте жақсы, өте жақсы мында. Иң тәмле köfte мында дедің, değil mi? Монда иң тәмлесе. Иң тәмлесе. Ә, булар менә аш алдылар. Тавыкны заказать итте. Монда килеп, блядь, башта с**ә. Запикать итәсең, ладно? Монда самый вкусный köfte ул тавык алдым. Анда алышлар булды köfteni, мин дә шуларны бераз алып карыйм инде. Яра, яра. Менә Илһам ашы, ой, не язды. Nesil ayranı mı? Burak. Bir tane fotoğrafta arkadaşa. Evet. Tamam. Bir tane arkadaşı orada. Erzurum çarşı pazar Leylim aman aman Leylim aman aman Sarı gelin. Менә монда танып алдылар бит әле мине. Видеоны караганнар икән бүген. Минем видеодан нәрсәләрне өйрәндең? Сөйлә әйдә. Şimdi tilini yeterli. Aha. Gözüm oy. Күзем туймады. Işim, işim duydu, gözüm duymadı. Әйе, әйе, тамагым туйды işte. Нинди? Zahmet sizi. Ә, зәхмәт. Афәрин, афәрин. Көтüm kattı. Көтüm kattı. Ансын белсәгез яхшы инде, ансы кирәк. Bir orman olmuş bir kibritle Без Кадыкәйгә чыктык. Без ишеттек инде монда теге таулар алай юк дип әйтәләр. Әлегә тау бар шушындый. Күтәрелеш бераз бар, әйе. Туры җир дип әйткәннәр безгә монда. Уңайлы йөрергә дип. Хәлил безне алып бара хәзер. Модага. Модага барабыз, әйе. Мода су буйлый. Сәлем бердік. Сәлам алдык. Қайда сәлеміміз қайда? Кайтар. Сіздерге сәлем бердік қайда? Сентябрьдә Алматыға барасым келе. Uçakların böyle toplaşığı oldu mu Türkiye'de? Белмим. Көн татар телендә бездәге алайса һәм шулай сүзләре айса һәм шай дип әйтелә дә языла да икән. Бездә бит инде ул айса һәм шай дигән сөйләм телендә генә. Ярар киттек айса, мәсәлән. Ә, шай шай дип әйтәбез, димме? Ә алар ничек дип әйтим, яза да, хәтта язалар да бу теге рәсми вариант инде. Resmi variantında yani hem aytılışta şay dep aytıla hem de yazılışta da şay dep yazıla. Димәк, шай ул шулай. Böyle, böyle öyle manada. Şay, şay bolsun. Айса, анысы инде алай булса дигән мәгънәдә. Бөйлә ул- Aysa böyle olsa, Айса. Aysa. Автобус шоферына киләсең, әйтәсең, кая монда барасы бар. Барам автобус дип сорыйсың инде. Шулай ди. Син каян да әйтмисең миңа теге, юк, юк дип тә әйтми ул, башым байсы кем ул. Әле дип тә әйтми, анда мин аңларга өйрәндем инде теге, юк икән. Ул бит Әй, миңа да шулай булды берничә кат. Әйдә дип әйттер. Ya sizde Kazan'da böyle yok mu böyle hareket? Юк, юк. Да юк. Kırım'da böyle yapmaylar ama aytalar bizde. Да юк, да юк. Hem de böyle bir şey var. Ayıp, ayıp sözünü bilesiz mi? Ayıp. Yani Ayıp. oh ayıp, yaramay bir şey yapkan son ayıp denir de bize. Бездә Диләр. менә вай, туплыйлар тегене. Жоқ, не ғой? 8 порция ғой, бірақ бір табаққа екі адам порциясы. Вот бір табақта, знаете, бес порцияны бірге шығады. Бу сөтле чәй. Бавырсак килде. Бә, куласына басып алдың ни? Матур бу ничек теге. Ниндидер элеккеге шашлыкны хәтерләтә. Мәди, әнә бер ике сүз. Бүгінгі бешбармақ енді керемет болып отыр. Қанша соңғы жеген күнім бір ай бұрын болды да, қазір енді қайтадан жеп отырмын. Әйтпесе Қазақстанда апта сайын жейтін. Бізден не сұрайсың, жігіттерден сұра, қалай ұнады ма, ұнамады ма? Миңа ошады. Халил. Миңа ұнады. Миңа да бик ошады. Бик тәмле. Так. Кырымлар. İşte beşparmak aslında aşağı dedim bundan evvel ama gerçek Kazak beşparmakını aşamadım. Birinci sefer oldu. Beğendim. Daha aşamağa, daha aşayacağım kele. Папарацци карагансың, Рөстәм. Папарацци карагансың. Tamam. Безнең Рөстәм. Безнең өченче локация Рөстәмдә. Давай яңадан. Һә, Рөстәм әзерләнә. Ишетмәшәбез. Рөстәм әзер, әзер кадр Рөстәмдә. Монда программа яза. Кем уйлар, Нурбаш егетен Истанбулда очратырмын дип. Казак егетләре мине бүген һава аланына илтәләр. Шунлыктан аларга кечкенә генә күчтәнәч, татар коласы. Болары да инде бонус. Жақсылық белән Адия. Гөлүсә. Neyse.